Tere! Te vaatate uut 16. aprillise saadet. Tänases saates räägime koolipere hobidest, uurimistööst ning tutvume lähemalt inimesega, kes hoiab meie kooli puhtana. Head vaatamist! Juba varsti peavad G2-ed oma uurimistööd kaitsma. Me rääkisime G2-õpilase Alan Kondiga, kuidas ta selleks valmistub ja millised raskused tale ette tulid. Õppe- ja arendusjuht Devi Gabriel räägib meile hindamissüsteemist ja annab nõuandeid, mis aitavad paremini oma tööd lõpetada ja kaitsmiseks valmistuda. Gümnaasiumis õppides on üheks suureks väljakutseks saada hakkama uurimistööga. Kes on seda teinud, need teavad omast käest. Kellel see alles tulevikus ees seisab, saavad tunda kindlasti üht pingelisemat etapi koolielus. Eeti võiks uurimistööd teha ainult sellele pühenduses, aga paraku tuleb seda teha muu õppimise kõrvalt. Keeruliseks teeb selle nii oma aja kui kogu muu õpetöö planeerimine. Alan Kond oma teemaga uimasti sõltuvus ja sellega võitlemine. Oi, tere! Ma olen Alan Kond, täitsa tavaline 11. klassi õpilane Kohtla-Järve gümnaasiumis. Ja nagu te arvatavasti teate, siis uurimustöö on üks kõige suuremaid ja stressirohkemaid töid, mida üks gümnaasiumiõpilane on kohustatud tegema. Miks ka mitte? Täna ma siis näitan teile, kuidas mina olen siiamaani hakkama saanud ja millest mu uurimustöö üldse koosneb. Minu uurimustöö teema on uimasti sõltuvus ja sellega võitlemine. Ja te arvatavasti küsite, et kus see teema on tulnud, miks? Ja ma ütlen ausalt, mul on alati olnud huvi sõltuvuste vastu, kuidas nad tekivad ja millest nad tulevad ja kõik sellest. Ja narkootikumide vastu, eriti uimastite vastu, tundub olevat sõltuvus kõige tõsisem ja kõige elurikkuvam. Nii et sellepärast ma valisingi selle. Mina võtsin siis ühendust metadooni osakonnas töötava psühholoogiga, mis asub Jõhvis Korigos. Küsisin talt mõned küsimused, ehk siis patsientide kohta, kuidas nad hakkama saavad, millised on nende päeva plaanid ja kõik sellest. Teoria osa kirjutamine kõige raskem osa, arvatavasti informatsiooni leidmine. Mõni informatsiooni allikas võib mitte sobida. Võibolla seda on liiga palju, võibolla seda on liiga vähe. Võibolla see on teises keeles, siis peab seda tõlkima. Ja üleüldse uurimustöö juures kõige raskem osa minu arvates on motivatsiooni leidmine ja selle hoidmine. Kuna alguses võibolla on küll, et nagu yes, mulle meeldib see teema, ma hakkan seda tegema, ma teen ära, ma saan jumala ja inde. Aga mingi aja pärast juba lihtsalt võib see motivatsioon kaduda, võibolla inded, võibolla ka eraelu, ükskõik, mis võib seda segada. Ja peale seda on selle motivatsiooni uuesti leidmine ja selle hoidmine võibolla väga raske. Üks kõige tähtsamad asju uurimustöö juures on rääkida oma juhendajaga, kuna tema aitab sul seda uurimustööd teha, näitab sulle, kuidas juhendab sind juhendaja. Ja praegusel ajal on see veits raske, kuna me oleme distantsõppel, kontakt on suhteliselt keelatud, nii et me oleme hakanud kasutama teisi võimalusi, nagu näiteks Google Meet, Zoom või siis lihtsalt läbi meile kirjutama. Kui mina saaks anda mingit nõu siis 10. klassile või siis nendele, kes tulevad peale mind, siis arvatavasti kõige tähtsam on oma aja planeerimine ja mitte jätta kõike viimasele hetkele, kuna mul on praegu niimoodi, et mul on päris palju tegemata ja nüüd ma pean päris kiiresti järele jõudma. Devi on õppe- ja arendusjuht ning kohati räägib hindamissüsteemis ja kuidas ette valmistuda kolokviumiks. Nii, uurimustööde protsess hakkab peagi läbi saama ja õpilastel hakkavad peagi uurimustööd valmis saama. Ja jäänud on veel viimistustööd, andmete analüüs. Ja kui õpilased küsivad, mis meid nüüd edasi ees ootab, siis vastus on selline. Tänaseks olete te maksimaalselt saanud koguda 54 punkti uurimustöö kirjutamise protsessis. Uurimustöö kaitsmisel siis saate te veel koguda punkte ja need punktid tulevad siis järgnevalt. Teie juhendaja saab anda teile maksimaalselt 5 punkti. Retsensent,
kes teie tööga tutvub ja selle läbi analüüsib, saab anda teile 20 punkti. Lisaks on teil võimalus kaitsmisel koguda ka maksimaalselt 20 punkti. Ehk siis maksimum oleks justku 100 punkti. Uurimustöö tundides osalemise eest samamoodi, siis lõpuks, kui te olete vähemalt 80% tundidest osalenud, siis võite te saada ühe punkti, ehk siis sealt tuleb kokku teie 100%. Nüüd, kui te olete oma uurimustöö kirjutamise protsessis eriti paistnud silma kas sellise aktiivsusega või olete ennast viimasel hetkel kokku võtnud, arvestanud komisjoni poolseid ettepanekuid oma töö edasi arendamiseks, siis hindamiskomisjon võib teile anda maksimaalselt juurde veel 10 punkti. Ta ei pea andma neid 10 punkti, aga ta võib anda. Ja samamoodi on komisjonil õigus siis kuni 10 punkti ulatuses võtta maha sellest lõptulemusest siis. Aga pigem tuleb arvestada, et see maha võtmine peab olema ka komisjoni poolt põhjendatud. Ehk siis, et kui te kuulate nii komisjoni viimases seminaris, kui ka oma juhendaja poolseid ettepanekuid, ettekirjutusi, siis tõenäoliselt seda neid miinuspunkte teilt maha ei võeta. Nüüd, mida siis kaitsmisel meeles pidada? Et uurimustöö kaitsmine iseenesest on juba selline protsess, mis võib teid muuta närviliseks, mis võib tekitada sellist ärevust ja võib-olla isegi ka mõnest teist hirmu. Aga mida siis enne kaitsmist teha? Number üks soovitus on see, et harjuta oma kaitsekõnet. Esine kodus, kas õele, vennale, emale, harjuta, võta filmi, vaata ise seda, kuidas sa esined, kuidas sa ette kannad oma nii-öelda kaitsekõnet siis. Teine soovitus on see, et võta aega. Et võta stopperiga aega, vaata, kui kaua sul võtab aega selleks, et sa jõuaksid kõik räägitud, mida sa pead oma kaitsekõnes, mida peab su kaitsekõnes siis sisaldama. Veel, mis ma soovitan, on see, et slaidid peavad toetama sinu kaitsekõnet. Ehk siis pigem, mida tuleks kindlasti vältida, on see, et sa loed kaitsekõne aeg slaidide peal teksti maha. Püüa läbi mõelda, mis on sinu töökontekstis kõige olulisem, millised teoreetilised alused, mis metoodikat sa kasutasid, miks, mis tulemusteni sa jõudsid, miks see on oluline, mida see ütleb sulle uurimustöö kirjutajana ja mida see ütleb teistele. Ehk siis mõtle need punktid läbi ja iga asja puhul, mis sa oma kaitsekõnesse paned, siis mõtle, kas see on oluline. Kas see annab mingit lisaväärtust minu tööle, minu nii-öelda kaitsekõnele või äkki tuleks see välja võtta? Mis enne kaitsmispäeva kindlasti võtta veepudel kaasa, sest et ärevus võib ajada kurgu kuivaks, et sa saaksid enne kaitsmis siis vett juua. Ja eelnevad päevad kindlasti võtta aega puhkamiseks, maga korralikult enne kaitsmise päeva ja tegele millegi kosutava ka selle jaoks, et sa oleksid valmis. Ja pigem ka see, et uskuge endasse. Kui te olete näinud vaeva, teinud oma juhendajaga koostööd, siis kindlasti igal juhul saate te oma töö kaitsmisega suurepäraselt hakkama ka siis ametlikul kaitsmisel. Aga ma soovin kõigile edu ja nüüd on vaja ainult protsess lõpuni viia. Järgmiseks meil on intervju, kus te saate rohkem teada meie kallis Lubovist, kes ei hoia kooli ainult puhtana ja korras, vaid toob kooliga positiivsed ja rõõmsad meelt. Ta räägib kõigist oma tööhetkedest ja ka oma elust. Здравствуйте, Любовь. Здравствуйте. Я очень рада, что вы согласились принять участие в нашей передаче. И давайте тогда начинать. Kas te olite üllatanud, et me teeme teiega intervju sellel teemal? Даже очень. Очень. Да? Вы обрадовались? Поначалу растерялась. Растерялась? Почему? Я никогда не давала никому интервью. Значит, мы первые. Мне так не получалось. Здорово. Тетета тести вау бареги гимназиумис ильма теадма тести кельт. Kas te olete kogunud raskusit rääkida sõpilaste või kooli töötajatega? Нет. Нет? Нет, 100% нет. Все дружелюбные и все очень приятные люди. Хорошо, отлично. Что ученики, что ЭПТ. Да, это очень хорошо. Rääkige sellest, mis on teie töös head, mis teile meeldib. Что хорошего, когда приходишь в чистую, приятную и улыбающуюся школу, когда дети все улыбаются, радостны и все здоровы. Да, это правильно. Mis on kõige raskem asi teie töö juures? Поддерживать чистоту, когда много. Представляете, было 320 человек, и ты одна. Да. Это было довольно-таки
круто. Да, конечно. Кас користа ми си тој сапку на геоца? Нет, каждый день с того же начинается. Да. Ну, дело в том, что я работаю утром, а когда школа, гимназия работает, вечером девочки приходят, они доводят мою работу до конца, проводят школу всю, чтобы к утру все было чистенько. Да, хорошо. Каскох тлерве гимназиями с англицем користа да сессион уз и уаз мая? Ну, тут, да, то, что здание новое, что оборудование новое, что классы красивые, залы чистенькие новые. Да. Я работала в эстонской школе, там все было, извините, старое. В школе эстонской уже почти 50 лет, вы сами понимаете, что может быть. Но, конечно, новая школа есть новая школа. Да. Бесспорно. Да. Все, что новое, все красивое. Да, согласна. Kas te olete leidnud huvitavaid esemeid meie koolis? Ja kui te leidsite, siis mis on need? Vastanom telefone, да? Telefone, naušniki, kartočki, вот ваши. Ну все, отдаю администратору. А, хорошо. Kuidas te saaksite kirjeldada meie kooli atmosfääri? Если начинать дружелюбие, то дружелюбный. Дружелюбная атмосфера, да? Приятный. Да. И нету разницы ни перед кем. Ни перед девятым, то есть десятым, двенадцатым, ни да. перед вот самое. В общем, очень приятно. Отлично, это очень все хорошо. Все улыбчивые, все. Да. И учителя тоже. Да, учителя прекрасные. Отлично, отлично. А какие у вас тогда отношения вообще с персоналом и учителями, учениками? Ну, с учителями у меня вообще шикарные отношения. Да. Мне просто. А с вами? Ну, вы же дети, вы же мои дети. У меня такие же дети, как вы. Такие же. Любовь, ты користите не вайксельт, кой мель он тунит. Куда ты тете сюда? Ну, я стараюсь не мешать вам. А моя уборка всегда должна быть чистой, тихой. Должно быть так, чтобы не видно было уборщицы, но было всегда чисто. Мида инимесет вайксит теха, эт користетель олекс кергем. Разуваться, когда входит, обувь сменную менять. Вот этого иногда ученики не делают. Вот. Ну и если будут держать чистоту, то будет легче работать. Есть такая даже пословица, не тот чистоплотный человек, кто часто убирается, да. А тот, кто не мусорит. Да, правильно. Kas te lähete kooli hea tujuga või see on pigem teie kohustus? С отличным настроением. Иду с радостью. Да? Да. А в школе? Тоже хорошее настроение. День прилетает просто одна минута. Да. Когда тем более вот сейчас вас нету, скучно. А когда вы есть, вообще супер. Я всегда директору даже, вашему Хедрику, говорю, что когда это закончится, когда будут дети здесь радовать нас. Он говорит, да. Я тоже этого жду. Kas teil on hobisid ja kui on, siis millised? Люблю водить машину. Водить машину? Да, обалденно. Мала бы, могу водить, только бы кто заправлял ее. Да, точно. Все остальное все самое. Даже когда мечтала о работе, именно, чтобы было связано с вождением машины. Ну, а, да? Получилось я здесь. Хорошо. Ну, ладно, так хорошо. И будет так. А милли сильту приятую? От солнца, от хорошей погоды. Не люблю зиму. Ждете лето, наверное, уже. Жду лето, я очень летний человек. Да, конечно. Жду лето. Kas te saate ennast nimeta õnnelikuks inimeseks? Да. Да? Да. Из-за того, что я приехала в Эстонию и что я здесь живу, я очень довольна. Правда? А откуда вы приехали? С Украины. А, правда? Да. Вот этого мы не знали. Вы жили в Украине? Да. Так как долго? С рождения и до 17 лет. А, и почему вы переехали? Я приехала сюда в командировку, познакомилась с парнем, пошла замуж. Здесь осталась. А, здорово. Так и живет. И сейчас вы живете с ним здесь? Нет, у меня муж умер. Так что, это ж, ну это жизнь берет свое, ничего не поделаешь. Да, правда. Kas teil jätkub pärast tööpäeva energiat koduste tegemiseks? Я бы сказала, что даже очень хватает. Просто я вот говорю, я не люблю весну и вот этого бессолнечного. Что, вот как сказать, чуть-чуть вот это вот угнетает. А если было бы круглый год лето, то было вообще прекрасно. Да, конечно. То есть хотите сказать, что если есть солнце, хорошая погода, то у вас как бы и сил больше, скажем так. И сил больше, конечно. Да? А так вообще движение – это сила. Правильно, да. Когда двигаешься больше, значит, живешь.
Да. Kas te teete äkki mingi treene pärast tööd või te tegelete spordiga näiteks? Это я перенесла на утро. На утро? Да. Да. Я просыпаюсь, включаю музыку так. И начинаю заниматься спортом. Ух ты, то есть а потом пью кофе, моюсь, все остальное и иду на работу. Такая утренняя зарядка, конечно, чтобы быть бодрой. Бодрым, да. И на целый день зарядиться. А какую музыку тогда вы включаете по утрам, чтобы... Вы знаете, это все зависит от настроения и от того, во сколько ты проснешься. Если рано проснулся, значит, что-то выбираешь. Да. А если нет, то народное радио или еще какое-нибудь. Да. Ну, что включится быстрее, что красиво поет. А насколько рано вы во сколько вы просыпаетесь? Все зависит от того, как я ложусь, как высыпаюсь. Ну, да. Будильник у меня будет 6:20. А если вы, например, утром не сделаете тренировку, ну то есть зарядку, чувствуете ли вы, что вы устаете на работе или, я не знаю, не хватает энергии, может Нет, быть? Нет, я так привыкла, что я все время делаю. А, хотя да? бы пусть не определенное время, хоть меньше, но все равно делаю. Пока мисс чайник греется, да. пока мисс тостеры себе делаю, кушать, кофе готовлю, я все, ну, это самое. Да, понятно, хорошо. Элен Селине, эбата валине кишимус, ага вега хувитов, как остоската сейни маринери, да? В молодости мариновали, у меня муж любил грибы собирать, это его любимое дело было. А теперь я живу одна, по идее, как бы, люблю есть. Конечно. Перейдем на второе. А в лес вы ходите? По идее, как бы, да. Дело в том, что у меня дочь сейчас приобрела вала и дачу, они приехали туда жить, им очень нравится. Да. Так что, считайте, я все лето была в лесу. Здорово. Чернику собирала каждый день. Здорово, да. Грибы. Нет, Матан, кисида, миссион ты и унистус. Ох, эта болезнь всю мечту съела. Я так хочу весь мир объездить. Да. Везде побывать, но не увы. Значит, путешествие, да? Путешествовать, да. А в какую страну вы бы, вот если бы сейчас резко все границы открылись, куда бы вы сразу же отправились? Ну, как моя внучка говорила, Париж. Париж. Она выучила это слово для меня. Париж, да. Куда поедем в Париж. Хорошо. Ну, я шучу, конечно. Да. А помимо путешествий, может быть, еще о чем-то мечтаете, о таком интересном? Главное, вы знаете, самое главное – это здоровье. Чтобы было здоровье. Если будет здоровье, я думаю, мечты приложатся. Если будет работа, мечты приложатся. Вот. Вы, чтобы были у меня здесь, это уже мечты. Все остальное, ну, что ж теперь поделаешь? Да, хорошо. Была мечта машину купить, сейчас тоже была мечта поменять машину на новую. Но так как я помогла детям с деньгами, мне банк обрезал данные. Ну, бог с ним, я обрадовалась. Ну, нет, так нет. Вы все равно остаетесь такой позитивной, радостной, да? Конечно, было бы чего расстраиваться. Это очень здорово. Все, впереди еще купим. Конечно. И съездим. Да. Главное, болезнь победить. Точно, это точно, да. Meie kooli pereseas leidub ääretult palju andekaid ja särasilmseid inimesi. Nende hulgas ei ole ainult õpilased, vaid ka meie enda õpetajad ja kooli personal. Tänastes hobide minutites viskame pilgu peale neljale andekale kooli pere liikmele. Tere! Minu nimi on Anne-Mari Roost ja mulle meeldib tegeleda joonistamise ja maalimisega. Ma olen seda teinud tegelikult päris palju aastaid, et ma käisin kunagi Tallinna kunstigümnaasiumis ja ühe aasta olen õppinud ka Tartu kõrgemas kunstikoolis, aga seal hoopis mööblirestaureerimist. Ehk pigem teen seda oma lõbuks ja just eriti viimasel pooleteisel aastal.
Mis mulle selle juures kõige rohkem meeldib, on see, et joonistamise ja maalimise kaudu ma saan ise luua maailma, mida ma siis tahan. Et see on see hetk, kus ma lähen täiesti oma mõtetesse ja oma maailmasse ja mul kaob isegi ajataju vahel ära. Mulle eriti viimasel ajal meeldib joonistada selliste tumedate paperite peale, et olen ostnud omale mitu blokki sellist lausa päris musta paperit ja siis teha siia peale võt sellised igasuguseid imelikke fantaasiamaastikke. Siin vaatan, võt näiteks sellised planeete, et need on siis kõik värvilise pliiatsiga tehtud joonistused. Mulle pakub põnevust ka luua erinevaid karaktereid, mingisuguseid fantaasiamaastikke, mida ei ole tegelikult üldse olemas. Ja need on ka need asjad, mida mulle meeldib kõige rohkem joonistada. Et ma väga harva joonistan asju, mis on päriselt olemas, sest et minu arvates see on palju raskem. See ongi kõige viimane töö, mis ma olen teinud, et siin on üks selline kosmose jänes ja selle teose nimi tegelikult ongi siis A Place in a Space, ehk siis koht kuskil kosmoses või universumis, et siin all on üks väike selline astronaut ka. Ja võibolla lisaks nendele sellistele pliiatsi joonistustele siis ma maalin ka. See on ka üks sellise viimase aja maalidest, et tegelikult ma panen oma käes ja kõrvale, siis see on hästi pisikene. Ja siin on üks valge koer mingisugusest tundmatus džunglis, et see maal läks alguses valesti ja siis nüüd on tegin selle uuesti. Et maalin peamiselt akrüülidega. No üks põhiteema siis muidugi, mida ma joonistan, on jänesed. Nagu siit pildi pealt on ka näha, et see on selline suur, päris suure formaadiga, kui ma käe peale panen, on selline, ma ei teagi, mis see on tegelikult ise ka, mingisugune huvitav maastik aukudega ja jänesega. Tere, mina olen Polina ja ma olen umbes 11 aastat mänginud klaverit. Ning selle tegevuse juures mulle meeldib kõik rohkem see, et ma süvenen mängule ning samal ajal panen kogu välismaailma tagaplaanile. Ning see on väga mõnus, kui sa mängid ning tunned, et iga noot ning iga hääl, mis kõlab, see läheb läbi sinu hinge ning tuleb hinge sügavusest välja. Ja sa väljendad oma emotsioone ning kõige lõpus sul jäävad ainult positiivsed mõtted ja tunded ning kõik negatiivsus nagu läks ära ja nagu seda polnudki olemas. See on Alissa. Alissa pildistab filmile juba 3 aastat. Tema armastus filmilindile pildistamise vastu algas tema vanaisa vanadest fotodest ja tehnikast. Tavaliselt pildistab Alissa täismehaanilise fotoaparaadiga Zenit 11. Kõige rohkem meeldib talle sellega loodus pildistada. Tema sõnul näeb maailm läbi kaamera objektiivi täiesti teistsugune välja. Eriliselt suur televus toob filmi ilmutamisest tagasi ootamine, eriti kui ei tea, kas kõik fotod tulid hästi välja või mitte, seletab Alissa. Ta arvab, et filmilindi maagia seisnebki selles, et kunagi ei tea, kuidas foto välja tuli.
Peale Zeniidi fotoaparaadi kasutab Alissa ka tavalisi seebikaameraid. See on näiteks Canon Prima Zoom Shot. Selle kompaktkaamera lindil on Alissal tavaliselt tema sõbrad ja tuttavad. Seebikaameral on veidi erinev meeleolu, kuid fotod tulevad ikka sama head ja hingelähedased. See on Elisabeth ja tema hobiks on joonistamine. Kõige enam meeldib talle joonistada portreesid ning selleks kasutab ta enamasti ka sariliku pliiatsit või vildi pliiatseid. Elisabethi sõnul leiab ta inspiratsiooni pop-arti stiilist. Talle meeldib joonistada erinevaid kuulsusi, näiteks lauljaid, muusikud ja näitlejaid, kelle välimus talle silma jääb. Elisabeth ütleb, et see, kui kaua ta portreed joonistab, oleneb täiesti töömahust. Kergemad visandid võtavad ligikaudu pool tundi aega, mahukamate portreede kallal aga võib ta vaeva näha ka kuni 5 tundi. Elisabethi armastus joonistamise vastu algas, kui ta oli 12-aastane ja juba järgmisel aastal võeti ta Kohtla-Järve kunstide kooli. Ta õppis kunstikoolis 5 aastat ning lõpetas selle asja 2020. aastal. Sellised olidki meie saate teemad. Täname vaatamast. Ja lõpetuseks tahame soovida teile ilusat vaheaega. Liikuge rohkem vabas õhus ning olge terved. G3-dele enda poolt me soovime eduksamitel ning ärge unustage ka korralikult puhata. Head aega!